horlama ve uyku apnesi konuşacağım. Horlama ve uyku apnesi birlikte alınan iki durum. Aslında basitçe horlama nedir diye düşündüğümüzde horlama insanın bir ses çıkarması. Sesi. Ve uyurken çıkarılan bu ses aslında birçoğumuzca masum diye de düşünülebiliyor. Ne demek yani? Masum bir ses yani ne horlarsa horlar. Bizim de iyi yıllardır horlar. İşte ya çocuk horlayarak uyuyor, ne tatlı falan. Ama o kadar basit değil. Horlama aslında bir solunum güçlüğünün işaretçisi. Çünkü biz sessiz soluyoruz. Ben şu anda sessiz soluyorum. Uyanıkken ama uyuduğum zaman sesi başlıyor ise o zaman bunun altında bir sıkıntı var demek olabilir. Ve horlamanın birlikte anıldığı uyku apnesi hastalığı aslında uykuda soluk durmaları demek. Çünkü kişi horlarken bir mücadele veriyor. Mücadele veriyor ve ondan sonra yorgun düşüyor, tıkanıyor. Artık nefes alamaz oluyor. Ve bir süre öyle geçiyor, sonra çırpınarak tekrar uyanıyor. İşte horlama bir süre sonra uyku apnesine kadar gidebilen bir hastalığın işaretçisi. O nedenle horlama var, masum bir hastalık diye düşünmeyin. Bunun bir çözümünü araştırın. En azından ne durumun aydınlatılmasını istemeyen bir kişi ve bu nedenle bir hekime başvurulmalı. Ne yapıyoruz biz bu horlama veya uykuda solunum güçlü olan hastalarda? Bir kere solunum yoluna bir bakıyoruz. Acaba solunumla ilgili bir sıkıntı var mı? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Arkasından bir uyku incelemesi isteyebiliyoruz. Sıklıkla da güzel bir çözüm üretebiliyoruz. Ve bu şekilde ilerleyerek tehlikeli bir hastalığa dönüşebilecek bir durumu çözmüş olabiliyoruz.